Warisan itu sudah boleh dibagi kalau salah seorang di antaranya sudah meninggal dunia, apakah suami ataukah istri yang meninggal. Apalagi narekko iyaro mate makkunraie, masija'ki bagewi warisangnge. Magi wakkada masija'ki bage warisangnge, apa iyatu oroane bahaya. Taissenni tu makkada. Bahaya oroane. Magi wakkada bahaya. Niga de misseng matu mabbaine si paimeng. Manumua narekko runtukki makkunrai, iya mangerti apa engka to makkunrai. Elona tona macecceng, macuccung, elena tona mangoa. Magi wakkada macecceng, macuccung, mangoa, apa elena to engka, elena mana melo sengngeng, elena mana melo male waramparana lakkina. Nallupai makkada engka tui puranakmu. Na 10 tu hetto galukku, engka dui ko bangnge 100 juta, neke de tu gaga tawamu na. Purani upadampu imang makkada tawana maneng masiji'e. Purani upadampu makkada tawa maneng masiji'e. Apakah ini boleh? Jawabannya, mungkin mannennungeng baca tungke-tungke purata massempajang, iyatu wija-wijatta dena masessaki pattujui, dena sillaga-lagaki. Narekko mangaribiwi tammengkiki, gora-goroe baco, cemmeno. Molo masiji'e, cemmeno na mangaribini. Tapi barakkana, iya parello doangengnge, narapi wettu sempajangnge anakta, nala lipa'na, nala wajajunna, nala songko'na, nalo masiji. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dua addeppu-deppungeng iya kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nomoro siddi, narekko sipulukki bagewi nyameng kininnawae, iyaro riaseng tahniah. Yang kedua, addeppu-deppungeng iya engka napoji Puang Allah Ta'ala, narekko sipulukki bagewi sara ininnawae, iyare'ga takziah yang seperti kita laksanakan pada malam hari ini. Magi engka malaika khusus nautusu Puang Allah Ta'ala untuk maistighfar. Aga najama ero malaika'e, mello addampengengngi sininna to engka hadere koro onroangnge, termasuk apa yang kita laksanakan pada malam hari ini. Gau'ta iye, gau' napurio Puang Allah Ta'ala, ahadereketta mancaji pallollo dosa ri seseta. Semakin lama kita duduk di tempat ini, semakin banyak dosa kita digugurkan oleh Allah. Na barakka'na iye assisipulungetta, barakka'na addeppu-deppungetta, tania bawang idi to engkae hadere koro onroangnge lolongengngi barakka'na. Tapi keluarga kita, ayahanda kita, almarhum Bapak Haji Abbas juga mendapatkan transferan istighfar dari malaikat. Nasaba engkatta hadere ku onroangnge. Alhamdulillah, tadi acara kita dibuka dengan membaca suratul Fatihah yang dipandu oleh putra almarhum sendiri. Seddi kebahagiaan maraja yappunne ri seseta idi tomatoae narekko anakta macce mangaji. Magi wakkada, apa de'gaga kaminang makanja i mancaji mana, de'gaga kaminang makanja mancaji warisang ri seseta idi rupa tauwe untuk wija-wijatta, ri lainna iyatu baca akorangnge. Makanya narekko engka anakta de taulle pagguru mangaji, tabawa lo TPA e, Taman Pendidikan Al-Quran, tidak apa-apa. Nekia makkedi anre gurutta, makanja narekko idi jolo pagguru suratul Fatihah. Magi na idi parellu pagguru baca suratul Fatihah, apa iyatu Fatihah e liwe akkegunanna. Tungke-tungke massempajatta ibaca Fatihah. Dan ini jadi amal jariah. Meskipun nanti kita sudah mati, lesuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tapi pura ripagguru anakta Fatihah, maka selama anakta nabaca Fatihah, selama itu pula ada pahala yang mengalir bagi kita. Engka appalang mallari ri seseta idi. Inaro pentingna ipagguru anakta Fatihah. Bukan hanya sampai di situ. Anakta matu berkeluargai, mabbenewi, yarega mallakkai, punya anak. Napagguru si anakna Fatihah, Maka kita masih dapat pahalanya itu. Apa iya yasengnge amala mallari, amal jariah namanya. Iyaro amal jariah, Pak Bu, tania bawang makkada massidekkaki ko masiji'e. Tapi salah satu amal jariah yang disampaikan di hadis Nabi, au ilmin yuntafa'u bihi, paddissengeng iya makkeguna, termasuk tadi kalau kita ajarkan anak kita suratul Fatihah. Bayangkan nih, massempajang subuh baca Fatihah, massempajang mangaribi Fatihah, massempajang loroi Fatihah, asara Fatihah, mangaribi Fatihah, isa Fatihah. Akko meloi pasijumlah, mappamula sempajang subuh sanraka, Pak Bu. Sianraka sempajang subuh ko kampotta. Wah, duanraka. Pada-pada metu ko tanru tedong. Sempajang loroe kampotta. Patanraka. Issae patanraka. Loro patanraka, mangaribi patanraka. Kalau mau dijumlah semua ini. Dia napa ada ko kampungku? Ko kampungku ya dua tambah satu. Kalau mau dijumlah, mappamula sempajang subuh lettu issae, jumlahnya itu 17. 17 rakaanna. Berarti engka 17 pahala Fatihah talolongeng, de'pi gaga sempajang sunna'na anakta. Iya. Fatihah menjadi warisan terbaik. Makanya Nabi itu ketika mau meninggal, napadangi anakna makkada engka mopa diku koro kantongnge beberapa dirham asidekkangi yau. Kenapa Nabi memerintahkan napasangi anakna makkada asidekkang maneng ero? Apa narekko pede mega waramparang tappunnai, pede metta prosesta reso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe taparajangka dampeng. Pada-padai ceddi akkalebarakeng, akko tamaki misalna Indomart, yarega Alfamart, ya, atau Alfamidi, agapi. Iyamiro paling mega ko kampong tadi, Indomart, Alfamart, Alfamidi. Akko tamaki mangelli koro onroangnge, ala bawani karanjang, de'gaga kasir, de'gaga pabbalu makkeda, "Magi mega ladde muelliko?" De nangka natteaki tu pagawenna Alfamart, Indomart, Alfamidi makkeda, "Aga muala maega?" Makko matoro Puang Allah Ta'ala, de'gaga aya'na Puang Allah Ta'ala. Haddese'na Nabitta mattiakki mala waramparang maega, de'gaga. Niki parellu ripahang, matu narekko meloki messu pole Alfa, Indomart, Alfamidi, tamaki jolo kasire. Apa ko de tama kasire nalaluki tu tama. Masuk kasir, pede mega balancata, pede mega tu iwaja, pede mega iwaja, pede metta itu prosesnya. Semakin lama proses. Jadi ko mega waramparatta, Pak Bu, sero monrinna Puang Allah Ta'ala metta tu prosesnya. Apa munya messu muttama'na bawang angingnge pole ri timutta, ingetta. Nakkutanang matu malaika'e makkada, "Aga mujama wettummu mannafasa? Apa yang kau baca ketika bernapas?" Natanaki. Makanya anre gurutta napagguruki, akko mannafaseki, aja napattu parengngeratta sibawa Puang Allah Ta'ala, kita menghirup napas, baca la ilaha illallah, ipessu ibaca si Muhammadur Rasulullah. Jadi ko natanaki malaikat matu makkada, "Aga mujama wettu mannafase musikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Tapi eko mannafaseki santai-santaiki, HP mi bawai pesse. Cedde-cedde buka si TikTok. De'to kapang gaga pa TikTok ko kampotta. De'to gaga uruntu ya ko kelurahan to nyamang. Ko mi anu biasa uruntu, Kecamatan Patampanua. Jadi mappamula cappa indo kaje lettu cappa ulu iparaissa maneng. Sandalatta natanai malaikat makkada, "Aga mujama wettunnu mupake sandala'mu?" Itu wajaju aga mujama. Pakeang-pakeammu laingnge, pura muaga mupake makko sello ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai ero pakeang andalammu iya panna massu pole lamari narekko melo ipake lo bottingnge. Iya panna massu jilbab sisesai melo pi lo bottingnge. Iya meni massu LSE melo meni lo bottingnge. Iya meni massu Armilai melo meni lo bottingnge. Mere aga pi. Iya meni massu Lina Sukejoe melo meni lo bottingnge. Tabe, Bu, tania toka pabbalu jilbab. Tapi makkunrai beneku. Jadi bisa. Ya. Jadi narekko meloki makurang iparessa matu ri sirmonrinna Puang Allah Ta'ala, kurangi tu. Kurangi. Artinya apa? Kepemilikannya itu dikurangi. De'na marigaga punnaki mega waramparang, tapi iyaro waramparatta, tapi mega itu passidekkata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya tu matu waramparatta, jangan sampai elena sessaiki. Ya. Pada toha na rupadakki makkada pede mega waramparatta, pede mettaki iparessa ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, maka sebaik-baiknya harta itu kita sedekahkan, harta itu kita wakafkan. Alhamdulillah, engka anakta dua yolo. Ya. Ini generasi luar biasa. Tudakka ronaka. Nana nolli mangaji punna bola. Bela-belana paccara memang engka nana nolli mangaji. Tapi alhamdulillah, ternyata kori akori terbaik. Bangsana na iye parellu isawere. Iya. Bangsana parellu isawere. Aja na kubottingnge pede iye luppe-luppe e pede iya to isawer. De to gaga kue. De to gaga. De gaga mangaku. Apa makkukkungnge biasa to sedding tedde siri'na tau isi. Magi wakkada tedde siri'na puraku maccarama nello mi e, ustaz melo toka makkelo. Iya, akkelong di Pung Haji. Nalami na padanni anu e pallettong naseng. Request dulu lagu. Elong ada nelong. Gerri-gerri. Cidda. Ade gaga je gaga elong lengnge. Pakasi pe mai wija anak-anak bangsana perlu disupport. Tapi makkeda maneng mi na, Masya Allah, de gaga passu i duina masawer. Ya, de gaga di iba. De na marigaga. Kenapa? Kalau kita sedekah ke anak kita, ini itu bisa jadi amal jariah juga. Macam je amala mallari. Anakta massikolai, selama engka mopi massikola, selama engka mopi mangaji, ako puraki massidekka ko alena, selama itu pula amal jari itu mengalir. Pada ko massumbangki ko masiji e, selama ero masiji e pake mopi massempajang, napake mopi to makkasiang, selama itu amal jari terus mengalir. Tapi ko masiji e, pajani ipake makkasiang, maka terputus juga amal jariah. Jemaah dirahmati Allah. Kemudian saya terharu tadi juga membaca bacaan Fatihahnya putra almarhum Haji Abbas. Makanja. Jarak-jarak sedih monro ka mattasia, joka ka mattasia, anakna MC. Jarak-jarak, apa biasa uruntu ko punna bola MC, mappena katenning mi, mappakko-pakko di limanna. Magi tenre-tenre. Tenre-tenre, tapi suatu kebanggaan almarhum ini mendengarkan suratul Fatihah anak. Jangan-jangan imatokki, Pak. Oh, ini rasa pegawai sara. Alhamdulillah. Ya. Siaga selessuretta makkunrai? Siddi. Kalau kita punya saudara perempuan tiga itu, ako passempajangmui, itu bisa jadi syafaat. Jadi ko engka anakta makkunrai tellu, Pak, punna passempajang manengmui, itu bisa jadi syafaat. Narekki syafaat. Tapi ako oroane, ko passempajangmi bawang, de'pa nagenna untuk memperoleh syafaat, untuk memberi syafaat. Iya, pakkapala ako rappi. Tapi ko perempuan, ako makkunrai, ya punnai tellu, ako passempajangmui itu anakta itellui, itu matu getteki tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi juga satu keberkahan, saya wasiatkan siapapun itu yang hadir tempat ini, ako de'ni gaga tomatoatta. Paling minimal itu, ako puraki massempajang, tabacangi suratul Fatihah. Itu paling minimal. Apa iya tu tomatoatta ri monri Puang Allah Ta'ala, ko de' metto nangka ikiringi aga-aga pole ri lino ye, maccinna-cinnai, kacinna-cinna ri monri Puang Allah Ta'ala. Aga bahasata ko kacinna-cinnai? Mabbanya-banya. Apa iya tu tauwe ri laleng kuburu engka hari rayana. Ada hari raya orang dalam kubur. Esso aga iro? Esso Juma. Magi esso Jumae? Apa iya tu Jumae engka pakkatobba. Nairo pakkatobbae engka parello doang natajeng to mateta ri laleng kuburu. Aga iyaro? Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhu wal amwat. Iyaro maladde natajeng, aga memang bettuanna? Allahumma ghafir, e Puang, taddampengengngi dosana. Lil muslimina wal muslimat, tau selleng oroane makkunraiye, wal mu'minina wal mu'minat, tau selleng to mateppe oroane makkunraiye, al ahya'i, ye tuwoe, wal amwat, makkotopa ro mate. Artinya apa? Ini doa diperuntukkan untuk semua orang Islam, semua orang mukmin. Iyana nabage-bage tau ilaleng kuburu e. Makanya anre gurutta Imam Al-Ghazali menyampaikan, engka tomatoa ri laleng kubburu, na esso Juma'i engkani koro antri, antri aga? Menunggu doa. Magi na mattajeng doa, apa de nangka elo doang ko anakna. Ye, de nangka elo doang ko anakna. Makanya setiap hari Jumat datang antri. Tapi engka bali kuburu'na tetangganya. Apa itu to ko kuburu ko pada itu mateppe to maselleng, paga engka mua teppe laleng atinna itu saling menziarahi. Jadi iya bali kuburu e, de najokka antri. Ada satu orang setiap hari Jumat antri, engka to tau de nantri. Makkutana onna iyae orang yang pergi antri. Tabe, Ibu, magiro idi de to jokka antri? Meloni makkatobba tauwe, mattajaki parellu doang. Makkedai, apa iya naseng, sukkuru maraja ka lao ri Puang Allah Ta'ala, de nakasi na uwabbanya-banya, de tonna ukacinna-cinna, magi apa engka anakku tellu ko lino, de nangka nappettu mello doang ko purai massempajang. Bukan hanya itu, iyaro anakku rajin majjuma berkah. Napoji mappanre ko Juma'i, jadi pahala sedekah itu mengalir terus. Enaro pa ampe iya de'na uparellu tu lo antri, apa aga pi melo ka antri na mega kirimakku. Mega kirimakku. Gangkanna 1 tahun berlalu, lancar mopa kirimangnge, tapi nadapi 10 taung. Herangi bali kuburu'na, magi naherang, Pak? Ya. Tabe, Bu. Magiro idi engka toni maddio antri. Kenapa juga ikut antri menunggu kiriman doa dari khatib di hari Jumat ini? Makkediro onna makkunrai tomatoae, naseng memang riolo engka anakku rajin massidekkangekka, anakku riolo engka rajin marello doang, bacakan saya doa, bacakan saya ayat-ayat suci Al-Quran. Tapi ini 10 tahun ini, ya, narapini 10 taungnge, mate maneng toni anakku, de nagaga melo doangekka. Makanya dari kisah ini anre gurutta Imam Al-Ghazali menyampaikan makkada, makanja narekko engka wijatta masoleh, masoleh, isalekko lino, tapi aja na anakta bawa taparennuang, tapi iro waramparatta tawakkapeke tassidekka toi ri onrong iye wedding napake to makkasiang. Kenapa? Karena ketika anak juga meninggal, maka amal ibadah yang biasa dikirimkan juga terputus. Tapi kalau kita punya amal jariah yang lain, maka amal itu tidak akan pernah terputus. Tidak akan pernah terputus. Tabe taparajangka dampe, de to wettiaki makkada aja tamaladde maddennuakku anakta, tapi dua tellu ni kampung uruntu ya de pau maccarama engka memang ni pu ima bici-bici ka. Ustaz, anu cek tabahas. Warisan. Warisan tabahas, Ustaz. Makkada ka magi sini warisan, pu imam melo ibahas. Anu dua masih suruh de nasiwa ada, maka magi de nasiwa ada, gara-gara mana? Iya, gara-gara mana nasa? Anu, gara-gara mana de nasiwa ada? Maka magi memangngi, iyaro kaka'e melo'i mala galung maloang. Iyaro adi'e te mala galung macika. Siruntu memang. Iya. Aro. Engka mopi wujuna tomatoanna namassasangi. Aro makkada aja tamala taparennuakku anakta, tapi ko engka waramparatta makkukkungngi, kalau ada apa yang ditinggalkan Bapak almarhum Haji Abbas ini, saya sarankan kita sedekahkan di tempat-tempat yang memang bisa mengalirkan pahala, di pesantren, di madrasah, di sekolah-sekolah, guru mengaji dan sebagainya. Ya. Karena itu bisa jadi amal jariah. Nah, dega malah de addennuang ri Puang Allah Ta'ala ko. Makanya perlu dipaham makkada, iyaro ko labe'ni to mateta, engka tellu kewajibatta idi anana'e, engka tellu kewajibatta idi anana'e narekko mateni tomatoatta atau keluarga kita. Apa itu? Yang pertama, narekko mateni tomatoae, yang harus diperhatikan adalah bayarkan utangnya. Akko engka utang inrenna tauwe, nallesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanatu biasa taggattungngi nyawana, melo'i menre yase, de nulle lettu, melo'i nonno yawa, de tono nulle maddapi. Magi? Nasaba engka inrenna halangi, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungngi ri pallawangenna langi'e sibawa tanae. Ampe tu biasaki mengkalinga asu moni makalallai. Au. Sebenarna iya tu paseng. Paseng. Makkeda itani ero tolinoe, iye de'na leppa inrenna, engkani masessa pappaneddinna. Maka keluarga kita ini, ya, yang masih ada, meskipun ini sudah 7 hari, de' tomma tu marigaga tuli ya pasengi, ya patuka makkeda, nigana missengi tomatoe engka inrenna loki mallaporo. Apa manrasa-rasa itu tomatoe ko inrenna na mate. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang mau dibawa ke kuburan, de' napalettu'i Nabitta, de' napammulai Nabitta bawa lo kuburu'e narekko de' nakka katellu nappa makkutana Nabitta aga nakkutana. Hal indahu dainun? Engka ga inrenna iye to mate? Narekko makkeda sahabat, maaf ya Rasulullah, de' to magaga inrenna iye surona Allah Ta'ala. Nakkasi pemeng Nabitta makkutana si, engka ga inrenna? Aku makkeda sahabat, de' gaga surona Allah Ta'ala. Nakkasi Nabitta makkeda, engka ga inrenna? Aku makkeda sahabat, de' gaga surona Allah Ta'ala. Nabi kemudian baru mengangkat sampai ke kubur. Tanra penting nih, de' na mungkin de' na penting, narekko de' na pakkoli-koli Nabitta. Itu juga biasa kita laksanakan di masyarakat Bugis. Ako melo ni ibawa to mate lo kuburu e, biasanya diangkat tiga kali. Tapi biasa ya uruntu ko tana Ogi makkunrai tu makkai. Ye, makku mato ko kampotta. Ye. Tapi engka mopa biasa runtu. Makkunrai makka mammula, aga nabaca makkunrai? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di Tanru Tedong masih begitu. Tanru Tedong. Sebenarnya siapapun boleh mengangkat, tapi ero tomatoatta, saya cari tahu, magi na makkunrai napake makka mammula. Kenapa perempuan yang diberi amanah untuk mengangkat pertama? Sebenarnya akkattana pada mui, aga akkattana tomatoatta, melo iparessa inrenna to mate. Tapi perempuan yang dikasih tugas. Kenapa perempuan yang dikasih tugas? Apa itu makkunrai engka keistimewaanna. Aga keistimewaanna makkunraiye? Aja tersinggung ibu. Tabe teperjangekka dampeng. Yetu makkunraiye tania bawang inrenna naisseng. Inrenna tolengnge nisseng to. Ye. Ye, tabe teperjangekka dampeng itu. Ye. Makanya itu. Apa itu makkunraiye? Naisseng maneng, iyanaro maccicil oto, iyaro motoro cicilang, iyaro pura mappabbotting naseng, 10 dolusi penne ninre mappisulusi naparewe. Maga naisseng maneng apa elena pelaku. Iya, tambe taparajangka dampa bapak-bapak e. Itu beneta memang engka metto wettu-wettu tappa liburi mannasu. Magi nalibur mannasu, mappabbottingi bali bolana. Akko mappabbottingi bali bolana, aga najama, mapparuru anre lao bolana. Mapparuru anre lao bolana, mala penne naliseki nanre, naliseki pakkanreang, nabawa lao bolana, niga nabawang anakna, lakkainna. Akko siddi anak, siddi lakkai, berarti dua penne pa. Kalau makan tiga kali sehari, wekka tellu menre bolai, berarti tiga kali dua, enam. Enneng penne, sitengnga losing. Ko duangngesso napanre anakna, duangngesso napanre lakkenna, silosing. Jadi wajar narekko engka to mappabbotting, tedde sinru'e, tedde penne, tedding oringnge, aja na tamabela massappa bali bolata. Tambe teperjangekka dampeng, Pak Bu. Teperjangekka dampeng. Jangan sampai ye, mabbicara tongekka ye. Jangan sampai sinru siddi, penne siddi, mahalangekki tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa sinru siddi, penne siddi, aga kesimpulanna ero, aga merekna matu ku akhirat? Inreng. Inreng. Mesti dikasih kembali. Taparewe'i pennena tauwe, taparewe'i sinru'na tauwe. Apa ko de taparewe'i itu matu sessaiki. Inreng asenna iyatu, taggattung-gattung iro nyawata. De nulle lettu yase, de tona nulle rewe yawa. Kenapa? Ada hutang yang menghalangi. Makanya kalau orang mau meninggal itu juga sebaiknya meninggalkan sesuatu yang bisa dipakai membayar. Apa itu mancaji kewajiban? Kewajibatta sebenarnya tu mate, tanne kewajibanna anak-anak. Dari mana kita ambil? Dari hartanya. Boleh waramparanna. Kalau anak-anak itu tidak punya kemampuan untuk membayar, memang tidak ada kewajibannya. Apa iyaro inrengnge idi tangani, idi punna. Dena mungkin ipalette, tapi sebagai anak yang berbakti, maringerra ri tomatoatta, idi wajareng. Yang kedua, Yang perlu kita perhatikan, narekko mateni tauwe pura lemme'ni, aga parellu diperhatikan wasiatna. Engkaga pasenna tomatoatta. Jangan sampai engka biasa pasenna, "Nak, akko mateka, aja lalo kasi'na mappettu magajingaka mappamula malam pertama sampai malam ketujuh." Maka anak ini harus melaksanakan. Apa anu malemma mo ijama. Akko siladdeki di mangaji, de marigaga yoli anak pesantren. Apa makanja tosi bacana, malengo-lengo bacana. Tidak apa-apa kita panggil, tapi ko engka wasiat, de nulle ijama, tidak apa-apa. Kalau wasiat itu tidak bertentangan dengan agama, boleh kita laksanakan. Dan juga ketika tidak memberatkan. Tapi ko memberatkan ri seseta, ya siladdeki. Artinya tidak usah dilaksanakan pada-padanna. Akko makkeda tomatoatta, "Nak, baja sangadi umate, aja lalo ko si mulemmekka ko Pinrang, lemmekka ko Jakarta." Misalna mi, kan maressa. Urusakenna itu jenazah, narekko melo pappasawa, de na jama-jamata sijam, mitta pa urusanna. Maka selama bisa kita tunaikan, kita tunaikan. Dan selama tidak bertentangan dengan agama, boleh kita tunaikan. Yang ketiga, ya perlu diperhatikan aga iyaro, inaritu membagi warisannya. Bagaimana? Meskipun misalnya ada pesannya orang tua kita makkeda, "Nak, 10 tu hetto galukku, engka dui ko bangnge 100 juta, neke de tu gaga tawamu na. Purani upadampu imang makkeda tawana maneng masiji'e." Purani upadang makkeda tawa maneng masiji'e. Apakah ini boleh? Jawabannya boleh, tapi tidak boleh semuanya. Meskipun ero tomatoatta napaseki makkeda ero waramparanna nasidekka maneng, nawakkapega maneng, tidak bisa. Karena sudah menjadi kewajiban, ya, sudah menjadi ketentuan, narekko engka to mateta ibage warisanna. Jadi ko engka pasenna makkeda nasidekka maneng waramparanna, paling banyak itu seperdua narekko de to maga inrenna. Akko engka inrenna berarti dibagi tiga. Satu untuk utang, satu untuk wasiat, satu untuk warisan. Pertanyaannya, kapankah warisan itu sebaiknya dibagi? Makkedai agamata, warisan itu sudah boleh dibagi kalau salah seorang di antaranya sudah meninggal dunia, apakah suami ataukah istri yang meninggal. Apalagi narekko iyaro mate makkunraie, masijakki bagewi warisangnge. Magi wakkada masijakki bage warisangnge, apa iyatu oroane bahaya. Taissenni tu akkeda. Bahaya oroane. Magi wakkada bahaya. Niga ne misseng matu mabbaine sipaimeng. Manumua narekko runtukki makkunrai iya mengerti apa engka to makkunrai. Elena tona macecceng, macuccung, elena tona mangoa. Magi wakkada macecceng, macuccung, mangoa, apa elena to engka, elena maneng melo sengngeng, elena maneng melo male waramparanna lakkina. Nallupai makkada engka tui puranakmui. Makanya warisan itu dibagi setelah salah seorang meninggal, apa niga misseng matu makkara-kara ri monrinna. Tapi tentu ini dikembalikan ke keluarga masing-masing. Akko de to magaga manci masalah. Apa jangan sampai ye matu manci masalah. Apa ye tu rupa tau akko dui ifitangi tappa lala matanna. Akko dui de gaga tu cecce dui e. Akko sehat mui otakna. Ye, de gaga cecce dui e. Akko sehat mui, imi ko malasai, mudi di siaga tau, tawereng ko de tona melo male, akko koslei ko. Tapi ko normal mi tauwe, mesti napoji tu dui e. Makanya perlu kita hati-hati. Apa iya mega tau masih lessureng mappangadilang makkokkonge. Dan termasuk di Pinrang banyak itu. Niga naiwa makkara-kara silessurenna. Iya. Pada melo mala maega. Bahkan engka anak-anak, niga naiwa makkara-kara, tomatoanna. Iya. Bahkan engka anak-anak, de naiwa bawa makkara-kara, de naiwa bawa mappangadilang tomatoanna, naunoi. Gara-gara aga? Gara-gara waramparang. Iya. Nauzubillah min zalik. Masane. Mamagi-magi de tu gaga keluargata runtu bangsane, ko kamputta de tu gaga. Pak, ini musibah yang luar biasa, idi tomatoe, idi nattungkai anakta, idi napawekke, idi napiara-piara, sisenna marajai, elena mancaji bali. Makanya ada amalan yang bagus sekali Bapak Ibu baca setiap selesai sholat. Aja tappettu baca e, parello doangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Iyatu Nabi Ibrahim alaihissalam anakna mattuju laleng maneng. Anakna mattuju laleng maneng. Anaknya jadi nabi. Apa doanya Nabi Ibrahim alaihissalam? Ini ada dalam Al-Quran. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Tapalani, Pak, Bu. Akko de'pa tapalai matu, boleh ditonton di YouTube FR Diap Channel. Nah, ini sudah ada YouTuber kita dari Rappang. Di situ juga banyak sekali ceramah-ceramah. Tennia bawang, iya, salah satu gurutta juga Ustaz Yusuf banyak di channel ini. Ada. Jadi boleh dilihat atau nanti buka HP-nya surah Ibrahim ayat 40. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Aga barakka'na iya parello doangengnge, narekko engka muki mannennungeng baca tungke-tungke purata massempajang, iyatu wija-wijatta dena masessaki pattujui, dena sillaga-lagaki. Narekko mangaribiwi tammengkiki gora-goro e baco cemmeno. Molo masiji e, cemmeno na mangaribini. Tapi barakka'na iya parello doangengnge narapi wettu sempajangnge anakta, nala lipa'na, nala wajajunna, nala soko'na, nalo masiji massempajang. De tamekkiki siladde pattuju iyatu anakta. Barakka'na doanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ro tellu kewajibatta idi narekko engka keluargata meninggal dunia. Kemudian jamaah dirahmati Allah, siddi hadis narampe Nabitta makkada, "Wa kafa bil mauti wa'idha." Iyaro amatengnge harusna mancaji pappangaja ri seseta, mancaji pappatalinge ri seseta. Apa idi rupa tauwe uppanna-uppanna mappattu paringeratta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappattu paringeratta lao ri amatengnge, iyanatu biasa mompo sipa atakabbarokengnge makkuttu makkaselle ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Akko engka mui iye paringerangnge lao ri anu e, ri amatengengnge, mitauki gau bawangngi padatta rupa tau, mitauki ceko-cekoangngi padatta rupa tau, mitauki kalasiangngi padatta rupa tau, aga ripaddibola lempu e mani. Apa magi tuli yengngerangngi iyaro amatengengnge, apa ko mateki, de gaga agaga ibiawa ri lainna amalatta. Kasih contoh, iyaro wettukku mattakziah, apa to sogi iye, di depan rumah itu ada ambulans dan di depan rumah itu juga ada Fortuner. Makkutanaka, makkeda niga punna oto Fortuner, nase iye, alena bapak ini, nana. Mage pale tania oto Fortuner tapake lurengi bapakta, naseng. Pemali. Wah. Pemali nasi yallureng, maka mage na pemali, masija gere masolang otoe. Makkedaka, magi je nako masija masolang otoe, na elena punna. Elena maccicilang, elena mali, magi ni di sinennengi. Makkeda masolang, taro masolang otoe, na elena moto punna. Engka to silessurenna mette makkeda, anu je Ustaz, pura wengkalinga, akko yallureng to mate otoe, biasa maddimonrinna engka si maddio mate koro bolae. Magi nami tau laddeki engka maddio mate na tettekki mate? Akko tania semua mate baja, akko tania baja sangadi. Kenro ko melo lo, tettekko mate. Aja mi tau ladde mallurengngi. Seng. Maressa je Ustaz, Pak. Malampe ta atau mate de. Lekkongi kaderana. Lekkongi. Jadi, jamaah dirahmati Allah, ko engka oto kanja'ta, aja na tolli ambulanse, otota na tapake. Itu adalah, apa namanya, pemakaian terakhir. Belum tentu matu itu oto andalatta tamai ko yolona akkuburukengnge. Mesti paling lettu mi yolona pallae. Magi apa macika de wedding tama otoe. Ipatama siki matu koro. De'pa gaga ya uruntu kampong. Ye. De'pa gaga uruntu kampong. Manennengngi keluargana naseng. Napadangngi pakkia kuburu e. Tabe, Pak. Taro kasi maluang-luang kuburu'na bapakku. Tarongekka maluang-luang kuburu'na bapakku. Meloka pasilemme sibawa oto Fortunerna. De'pa gaga uruntu. De'pa. Imi rata-rata paling mappakkumi bawang loanna, lampe'na lettu ko. Maloang ladde'ni iyaro. Makkumi tu. De'gaga tommi ipasilemme apa, ya, apa iyatu waramparangnge nacinnai maneng tauwe narekko mateni. Memang sifatnya itu waramparang sementara dan itu hanya titipan. Hakkekena tania idi punna, tapi niga punna? Puang Allah Ta'ala maneng punna. Magi wakkada Puang Allah Ta'ala maneng punna? Jajiki, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lahir di dunia ini tidak membawa apa-apa, mati pun tidak membawa apa-apa. Jajiki de'gaga tabawa. Runtuki ga anak-anak lolo jaji tappa mabbaju memang di. Bekanja'na anakna yanu, mallepi si jaji. De'gaga iruntu. Mesti telanjang bulat. De'gaga. Makanya kalau kita mati, bennengnge de'gaga pangaderetta idi rupa tauwe, na de' tu idokoki kaci. Bennengnge de'gaga pangaderetta. Cuma karena menghargai, maka kita dibungkus kain kafan. Dan itulah kain yang paling murah harganya di pasar. De'na gaga kala sempo iyetu kacie. De'na gaga kala sempo. Meskipun kita itu punya harta yang banyak, tette mato kaci ipakengeki dokko. De'gaga. De'gaga to idokko kain andalang. De'gaga. Mesti semua itu. Maka ala laloni agguruang amatengnge, aja nappettu paringeratta, maringera ri oto mateng, ri amatengnge, apa ku mappettu paringeratta ri amatengnge, mappettu tu paringeratta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah. Kemudian, siddi maladde yaddennuang idi rupa tauwe, aga iyaro naccappuri deceng. Tabe taparajangekka addampeng narekko meloki naccappuri deceng. Engka rumusna siddimi. Aga rumusna? Jamai decengnge. Iyami tu bawang. De'na mungkin naccappuriki deceng, akko tania deceng tajama. Biasaki runtu paggalung, mate ko galunna. Magi na mate ko galunna? Paggalung memang. Engka to mate ko basae, magi? Pabbalu ko basae. Runtuki tau mate ko masijie, magi na mate ko masijie? Passempajang. Engka to tau mate mattengngangi makkandang. Apa pakkandang memang. Iya. De' to wettiaki makkandang, tapi aja lalo gara-gara makkandang, melo mene subuh madde sisenna bangi ko masiji e, matteruki matinro, assempajang muki yolo. Iya, assempajakki, aja ni ipatuju tu kandangnge, maddomengnge, labai sempajangnge. Salah itu. Makanya resepnya, ya, pugau'i decengnge narekko meloki naccappuri deceng. Ko meloki naccappuri werekkada kalimat la ilaha illallah, seddi tu resep iya. Misalna Pak Budi, iye uwaiye narekko upesse'i, aga tabbolo wai tu. Saya buka ini tutupnya, saya pencet, maka yang tumpah adalah air. Tapi kalau ada, aga iye? Golla. Aku bukkai tutupna iye, upesse'i, golla messu. Iye, golla messu. Akko engka te pucuk koe, ubukka pattuttuna upesse'i, aga messu? Teng. Teh yang keluar. Artinya apa? Iya lanro aleta, Pak Bu, mappamula Indo Kaje, lettu cappa wiluatta, de'na mungkin tabbollo kalimat la ilaha illallah pole ri timutta narekko de' nangki puttamangngi. Tidak mungkin tumpah kalimat la ilaha illallah dari mulut kita kalau memang tidak pernah kita masukkan ke dalam tubuh kita. Ampe tonna na seddi amalan napagguru anre gurutta, akko de'ga tajama tudang-tudakki, maka bernapaslah membaca la ilaha illallah. Pessu napesse tabbacai Muhammadur Rasulullah. Takka iye aje atautta tabacai la ilaha illallah. Takka iye aje abiota tabacai Muhammadur Rasulullah. Insya Allah napaseki Puang Allah Ta'ala, naccappuriki deceng. Di akhir hayat kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, sitengnga janni, Budi. Purani to? Tasijaga kue? Ini yang terakhir, Ibu. Satu hadis saya mau sampaikan. Marran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala qabrain. Engka nengka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam malabe'i ri dua kuburu. Kemudian Nabi mengatakan, "Innahuma la yu'azziban." To mate ilaleng kuburu ye mattengngang ricalla ri malaika'e. Mereka diazab, kata Rasulullah, bukan karena dosa besar. Wa ma yu'azziban fi kabir. Wa ma yu'azziban fi kabir. De icalla nasaba dosa maraja, dosa baiccu. Aga dosa baiccu'na iye, makkeda Nabitta, kubur yang pertama ini kubur laki-laki, kubur yang kedua ini kubur perempuan. Magi? Makkeda Nabitta, iye orowane siddi dosa baiccu'na. Mappacallangi ko laleng kuburu. Aga ero? La yastatiru minal bauli. Iyaro orowane tabe taparajangekka dampeng biasa de namapaccing cappa temena. De namapaccing cappa temena. Magi wakkeda de namapaccing cappa temena? Iyatu orowane sesa, Bu. De to gaga ku kampong tae. Iyatu orowane sesa, akko melo itteme. Tege-tege monro koni tu monro teme. Bura loka naruntu, bura loka nateme, bangoto naruntu, bangoto nateme. Iye, tembok naruntu, tembok si nateme. Bahkan mega orowane de namabbissa. Aga najama, nagetti-gettimi. Iye. Tabe taparjangka dan bapak. Iyatu paggetti-getti tane pabbissa. Makanya siapa yang tidak bersih istinjanya, de namapaccing cappa temena, iyanatu matu mappacallang ri suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu orangnya hati-hati. Yang kedua, kata Nabi, orang yang kedua ini adalah perempuan. Ceddi to dosa baiccu'na makkunrai perlu ini niri, perlu kita hati-hati. Yamshi fil ardi bin namimah. Magi makkunraie napoji tale'i jana padanna rupa tau. De'pa gaga urane uruntu, tudangi sipulu tappa padanna orowane nacarita, agami nacarita galunna, magani tu galummu, magi di waina, racung aga mupake, pupu aga mupake, iya tu nacarita, magama jama-jamamu tu. Apa ko makkunrai padanna toi, makkunrai nacarita. Aro naseng anu jokka si mattakziah. Iya motoro seddi wajunna napake minggu riolo. Samana nangka nasellei. Anninna nasero jokka botting e, de nasilempu. Iya nacarita maneng. Makkunrai tomi maccarita padanna makkunrai. Tabe taparajang keadaan dosa beccu'na orowane, dosa beccu'na makkunrai, ina tu biasa mappacallaki. Kemudian setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu makkeda itu engka laleng kuburu mattengngang ricalla ri malaikae, kemudian Nabi akhadha jaridatan rabbatan, Nabi itu mengambil palpa koroma, fasyaqqaha binisfain, kemudian dibelah dua. Nabi ta mala palpa koroma, na bagi dua. Kemudian Nabi menancapkan di dua kubur. Makkutanai sahabat e, "Limadza fa'alta hadza ya Rasulullah?" Magi natajami surah Ta'ala. Kenapa engkau lakukan itu? Makkeda Nabitta, "Wakkelorengngi salama, ya. Saya inginkan selama palpa kurma ini masih basah. Engka tu mattasebbe lao ri Puang Allah Ta'ala. Selama iya palpa koromai engka mattasebbe lao ri Puang Allah Ta'ala, maka orang yang ada di dalam kubur ini diringankan siksanya." Iringeng paccallanna. Palapa karoma mi napake Nabitta, nassabari to mate ila kubur iringeng paccallanna. Kenapa? Itu bertasbih. Makanya itu menjadi tradisi kita, akko engka to mateta melo ibawa lo kuburu e, aga itaneng yase'na, itaneng bunga-bunga. Iyana haddese napake tauwe. Magi, kalau ada bunga-bunga kita tanam di atasnya, berarti ada yang bertasbih. Iya tonaro passabarenna biasa tu iruntu werekkadanna tomatoatta makkada, "Nak, baja sangadi molo massiara kubur aja mucabu sarrina." Magi nattiangngi tomatoatta cabu sarrina, apa ku cabu sarrina mappettui tasebbena. Itu akkattana. Palapa koroma mi maka ega gunana. Apalagi kalau sudah kita kirimkan doa khusus ke orang tua. Apalagi kalau kita bacakan Al-Quran orang tua, nilainya lebih tinggi daripada tadi ini. Ya. Tomatoatta ko lo massiara kuburu, de nangka nalisilepessa tellu aga-aga agero, bawa uwae, bawa bunga-bunga, bawa dui. Aga gunana wae, nabbolorengngi, mange nabboloreng tomatoatta, apa itu wae narekko iniaka mancaji pabbolo ri tomate, maka dia juga bertasbih. Nasabari to mate ilaleng kuburu'e, narekko mattengngangngi ricalla ri malaika'e, maka malaikat istirahat. Paja maccalla malaikat. Tapi kalau sementara diberi nikmat, maka malaikat akan menambahkan barakka'na bawang wae. Kapan nanti terputus pahalanya? Kalau sudah kering, marakkopi. Kemudian yang kedua, iro tomatoatta selalu bawa bunga. Biasanya itu daun pandan, bunga pandan. Kenapa daun pandan dipakai? Dua alasanna. Nomor siddi, yaitu daun pandangnge mawangi, itu wangi napoji malaikae. Yang kedua, yaitu daun pandangnge banyak kandungan airnya. Ampe ko manne sikuniki daun pandan ipake. Mebbuki pisang ijo, daun pandan. Kenapa kandungan airnya banyak? Apa selama engka daun pandan yase'na kuburue, selama itu pula ada tasbih yang didapatkan orang dalam kubur. Yang ketiga, bawaki dui passidekka. Magi bawa dui? Tawana pabbacae. Iya. Tawana pabbacae. Kenapa itu penting? Apa aku yolini Pu Imam misalnya sibangke lo kuburue, elena mai lo doang, ada kita kasih sedekah, maka sedekah itu terus mengalir. Iyaro dui'e na napake Pu Imang, akko nalliangngi bensi Pu Imang iyaro dui'e, loi masiji Pu Imang massempajang, selama itu pula amal pahalanya terus mengalir. Akko nalliangngi anre ri Pu Imang, nalliangngi basso, nalliangngi coto, maka pahalanya itu tidak akan hilang selama 40 hari. Kenapa 40 hari? Apa 40 pi essona napacappu ko ilaleng. Barakka'na. Makanya jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, upakkassekki pemeng makkeda, ajakki nengka mappettu maringngerang ri tomateta, apa narekko mappettuki maringngerang ri tomateta, de'na tu gaga si nalolongeng ri laleng kuburu, apa maccinna-cinna tu de'gaga maladde naddennuang tomateta laleng kuburu, laininna idi to tuo untuk maringngerang ri alena. Ya, makanya sebenarnya acara-acara takziah ini sangat penting dan keluarga kita ini dalam kubur sangat senang. Wangga makkedai tomatoatta, Pak, makanja launa. Bagus sekali. Magi makkeda makanja launa, apa iyatu tomatoatta maladde naddennuang bolana mato nonroi mate. Maladde naddennuang makkeda bolana mato nonroi mate. Ampai itu tomatoatta narekko menre bola barui, biasanna tu nadoko kaci posi bolana. Magi tomatoatta nadoko kaci posi bolana? Nala sennu-sennungengngi menjadi doa. Mammagi-magi bolana mato nonroi mate. Magi narekko bolana mato nonroi mate, engkaki hadere mattakziah, engkaki karawa-karawai, engkaki sempajangi, engkaki cemme-cemme madeceng, engkaki lemme'i. Bagus. Maka keluarga yang ditinggalkan, akko meloki napaenre darajatta Puang Allah Ta'ala, ya, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabarah. Innallaha ma'as sabirin. Maka kalau kita keluarga yang ditinggalkan ini sabar, maka Allah akan meninggikan derajat kita. Bukan hanya derajat kita yang ditinggikan, tapi derajat orang tua kita yang dalam kubur. Nasaba magi kita sabar. Tidak apa-apa kita menangis sedih ketika orang tua kita pergi. Nekia aja lalo kasi namessu werekkada makalelle pole ko timuttae. Apa ko messu werekkada makalelle ko timuttae, iyanatu biasa mappanrasa-rasa ri sesena tomateta. Uzkuru mahasina mautikum. Rampei iya madecengngi ri sesena tomateta, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan tempat yang terbaik. Doa. Ya. Hadirin wal hadirat, mari kita doakan almarhum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Wa nakhussu khususan du'aana ila almarhum Bapak Haji Abbas. Bapak Haji Abbas Lakarau. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma jal qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la tajal qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyah bi jamili awaidika fid darain ikraman liman ja'altahu min ummati sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.